But now that I'm gone, you want me back. Yeah, I gave you everything. Gave you a diamond ring to watch it fall from your hand. I don't wanna love again. 'Cause I'll be living with regret. I don't wanna love again. 'Cause I'll be living with regret. And I don't wanna love again. 'Cause I'll be living with regret. Hello people. Tuni hi Sir RB Media Robert Mantong in, aman tuni photoshoot ahin bol ding ahin, ama photography na noiya ahin bol ding ahin, vlog jong kahin bol ding ahin, video banban na veu te. Tua hi equipment ho setup ache lha jing in, ahung kichai chai le model nu hung kipost le photoshoot kan pat diu ahi. Tuni camera kijang ding hile Canon 6D Mark II, achuti le khat chu hile 5D Mark III, 85 mm 1.8 to 50 mm 1.4 lens kaja diu ahi. Tuni hi Sir Robert RB Media photoshoot in bol ding ahin, ama photographer hi ding. Kha bang kipost kit tong o. Trigger hung kitu nailou, ga tu piu te. 6D Mark II hin. Photoshoot hi 5D Mark III. 5D Mark III. Mark III pa chu ho. Hai, Mark III. Mark III, Mark III apa? Tuni hi same location kibol kit hi khat gei a tu gei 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 a tu. Vlog photoshoot hi jeh hi tuni flop louna teitei ding a. Okay. You came back to me. I don't trick or treat. Don't knock on my door. Don't want you no more. You broke me. And I don't wanna see you. And I don't wanna see you. Ama hi le tuni model nu ding ahin, anunga tou nu ko hi le makeup artist ni ve. Nang ka pi he tuni, ya nang ka vi le le. Aban le 90 million photography. Aban le anunga hi Mark III, RB Media. Hi hi, 90D. Mark III ni ta. 'Cause I'll be living with regret. Alone inside a crowd. 'Cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know. khat jing nalai in. Feel alone inside a crowd. 'Cause I can't see you anywhere. That means photography. Suknu a pat na, talim ka mang he, fela fela ma he. You just wanna know how far we'll go, 'cause you know I'll stay around. I wanna find you. This is the next location. Softbox amasang a khat toh. All the feelings that we shared are in the past. Your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on. I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on. I'm moving on. Color. Dang dang. White ham. Moving on. Okay, people, tunia dia photoshoot chu ichan chan ngau tin. Tua vlog bana hi alim ho abona edited photos ho kan tahdoh ding ahi, ana ve vo. Feel free to subscribe, guys. Share bol thei chan jong share na bol u tin. Okay, guys. See you on the next video.